Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ архайы Уӕрӕсейы чемпионаты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Сочийы. Нӕ командӕйы ис 40 спортсмены. Сӕ цӕттӕдзинадыл куыстой бирӕ рӕстӕг. Иугонд командӕйы хыгъды сты куыд фӕлтӕрдджын спортсментӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Знон Цӕболты Хетик, Найфонты Артур, Уалыты Владислав ӕмӕ Байцаты Владислав рацыдысты финалмӕ. Абон дӕр ерыстӕ сты цымыдисаг. Ныртӕккӕ цӕуынц финалы 61, 70, 79, 92 ӕмӕ 125 килограммы уӕзты онг фембӕлдтытӕ. Чи хуыздӕр равдыста йӕхи, уый бӕрӕг уыдзӕн. Ныртӕккӕ уал йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы цӕгатирыстойнаг хъӕбысхӕйхӕцӕг Байаты Давид. Уымӕй уӕлдай ма финалмӕ рацыдысты Санахъоты Ацӕмӕз ӕмӕ Хуыгаты Алан. Борьба интересна. Смотрите, только что Баев выиграл с крупным счетом. Почти было разрыв между баллами 10 баллов. Остановили схватку. Вообще, честно говоря, он меня радует своей борьбой. А если так будет бороться, у него все впереди. Хотя он уже готов бороться на высоком уровне. Про других наших спортсменов, которые вчера и сегодня выступали, что можете сказать? Ну, все, никого не хочу сейчас сглазить, все борются великолепно. Поэтому все ребята, которые сегодня вышли в финал, выходят в финал, завтра будут. И те сегодня, которые будут бороться в финале, у нас на них большие надежды. Они все боролись великолепно, команда готова хорошо. Удачи вам и нам, осетинам! Исчи дзы рамбулдзӕн сызгъӕрин майдан ӕнӕмӕйагӕй. Мах та сӕм куыд нӕ хъуамӕ цӕуӕм, ӕз дӕр спорты мидӕг кусын Мӕскуыйы. Мӕ ацы лӕппутӕ сӕ зонын иуылдӕр гыццыл ерынмӕ. Мӕ сӕм хъуамӕ фӕкӕсӕм.